Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 14 tarík Januari 2026, buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Hazzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyai bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, International Court of Justice, ICJ mazé giyói de háilla yó Rohingyar moddima soladde Gambiyar ukilor time mamlare tuli ainné, zin sobutor sáñte ekkattha goijjé de héçe foila hoiyé de Bormar zalem military council hókumote 2016-17 mazé Arkanot Rohingya ókkolor uore genocide, nosol kuci ziba goijjé, iba Bormar hókumote beci deri loti gorí aiyé de uggúa monsuba banaiya plan zibare jari raikkíl lagatar. Ar Rohingya ókkolore clear operation nam diyare ziba genocide goijjé 2017 mazé, iba mazé Rohingya fara ókkolot Rohingya ókkolore age loti komzur banai felaiyé, zin dái no fare fán, hári no fare fán, hefazot tái no fare fán. 2017-or clear operation genocide iba baade 90 fisod foijjonto Arkanor mazé manúic ókkol mojburot, komzurot, buka fiyasa boni gilgói. E zulumor zoriya hottór zulum goijjé de híyan, híyantu sobut de yíanore hoiyé. Yárfore clear operationor mazé Rohingya ókkolore fura felaibólla ziba zalemor sordar Min Aung Hlaing asé, íte tamam monsuba ókkol banai diyé, zetodilla gobormentor zimmadar ókkol asé, fulic fiyada ar zetodilla department inore, ítara hé mutabek amol goriyare saf gori Rohingya ókkolore hótom goijjé de karwai iba genocide. Yárfore yár age Rohingya ókkolottu góror familir zorurot fura goríbolla, mas basíbolla ekkán uzzon do suri tákito no de. Yárfore zeñtté 2017-ot clear operation nam diyé, híbar mazé hoiekkán farare clear operation goijjé de héçe házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí felaiyé, ar hondilla zulum gorí kotol am goijjé, iín ekkán ekkán beggúlun pec goijjé. Héçe bútore Monufara, Andang, Tulatuli, Gudamfara, iín beggúlunor historire boyan goijjé. Yárfore zeñtté e zalem Bormar military council hókumote genocide kotol am ibare saik goríbolla IIMM e kucíc goijjé, héçe ekkán ekkán beggúlun niyoli aiccé. E Bormar military council e am cóhid goijjé de hín baade 188 zon Rohingya ókkolore Rohingyar freedom fighter ARSA loi taallukat asé buli hoi cóhid gorí felaiyé, zetará hóabot uzzon no deké, taallukat nái de nái. Héndilla zulum ókkol goijjé de iín beggúlun document sobutor sáñte ICJ mazé gotá háilla pec goijjé. Gotá háillar fúnani iba endilla soillé de ziba 2017 mazé clear operation nam diyare Mongdo, Busidong, Rasidongor mazé e Bormar zalem military council hókumote goijjé híbar uore jowan jowan morot fuain ókkolore kotol gorí mari felaiyé, guli loi maijjé de hínore guli loi maijjé, yárfore do suri loi zogorai diyé, yárfore ek sáñte endilla gat kuriyare zafai diyé, ar maiyafuain ókkolore kotol am gorí zulum goijjé de hín baade beci beci Rohingyar maiyafuain ókkolore ottasar zulum ókkol goijjé fouj ókkole. Ar ek ek sobutore boyan goijjé, document loi sobut diyé, fottí sobutor fisé note goijjá history ókkol asé, report ókkol asé. Ar 25 Ogostor din hon thaimot hon farar mazé hoddúggun manúic kotol am goijjé de héçe cóhid ói giyói, iínoró fottí ekkán reportore pec goijjé. Ar report iín hásil goijjé de Gambiyar time 2019-or ICJ-r kesor baade lotiyare muktalif zaga ókkolot zaiyé, Rohingya ókkolottu loiyé, ar international community ttu loiyé. Yárfore zetará zulum háiye de victim ókkol asé, góror mazé familit 10 zonottu dui zon baiccé, endilla endilla sai sai. Ar iín fúañti fúañti gotá háilla fúnanir mazé ziín Rohingyattu gobá ókkol pec goijjé, hítarar gobágiri yó close door or mazé loiyaré gotá háillar fúnanir mazé pec goijjé de yíano ICJ-r report zana giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor ede, Bangladecor hókumote goto 11 tarikor din bordaror mazé ziyán mamla óiye, e zalem Nazi Mog bagi adde Rohingyar átiyaror dhai ókkolor dormiyanot, híyan baade goto háilla Bangladecór hókumote Bormar sofir Dhakar mazé asé dé embassador Kyaw Soe Maung hoó dé ítare tolob goijjé. Tolob gorí Bangladecór government loi mustakil hotábattára hoiyé dé héçe ehón ehón ziín 271 kilomitar héçe 168 mail ziyán border asé Borma de Bangladec loi. Yíanor mazé daily ze mamla ókkol ór bumbarir zoriya ar guli maramarir zoriya ar borderor mazé oinno oinno mamlar zoriya híinore hefazot goríbolla ar military council hókumote ziín bumbari ókkol gorédde asé, iínor zoriya Bangladecór public ókkol borderot asé dé héçe jane nuksanor, gór-duar nuksanor, bic dhoilla mamla ókkol ódde iínore rukíbolla bóliyaré yíano embassador loi hotábattára hoiyé dé héçe hoiyé. Yárfore aró goto 2 din age 11 tarikor din Bangladecór Waikkam borderor mazé uggúa gura 10 bosóijja maiyafua ar ekzon hóiccafua ziín gulir zoriya mara giyé hítarar hotá yó tuillé dé asé. Héndilla mamla ar mumikká noóibolla bóliyaré hóbordar ó goijjé. Ar duniyar kanun mutabek mumikká zodi héndilla óiye dé óile yíanoré zorur Bangladece kanun mutabek karwai gorí zaibou hén hoiyó hoiyé dé asé. Aró bicí hotá ókkol hoiyé, iín bicí dhoóñr hotá noó. Fúañti fúañti goto háillar din híbar mazé Bangladecór border Teknaf elakar mazé Bormar NRG Mog bagi adde ar Bangladecór BGBr dormiyanor mazé uggúa mitin óiye, mitin híba tolob goríyaré dhaikké ziín Mog bagir soddar ókkol hoyek zon loiyaré, hás gorí but loiyaré aái baade BGB loiyaré mulakat íba amne samne óiye. Ze boithok híbar mazé goto 2 din age ziba 10 bosóijja maiyafua adde arekzon moijjé zohóm óiye, iínor mutallek hotábattára hoiyé, tabadala héyal goijjé dé héçe Bangladecór hodún zailla ókkol Mog bagir hátor mazé dóra asé híinoré wafes goríbolla hotá hoiyé, ar ehón ehón borderor mazé dhiya ókkolor mazé ze mamla ókkol gorér ór iínoré rukíbolla ainda hóbordar óibou hén hoiyó hoiyé dé asé. Ar edda hottú goto 11 tarikor din dhiyar mazé Waikkam elakat ze mamla ókkol óiye, héçe drone adde dhoóñr dhoóñr RPG ókkol ziín maijjé iínor zoriya Bangladecór borderot asé dé manúic ókkol perecanot ar bicí manúic ókkol naraz guccá ói giyé goi dé iínoré hoiyé. Yárfore borderot óiye dé mamla iínoré loiyaré ziín Ruáingar kissú bondukor dhái ókkol Bangladecóttu gireftar goijjé, híinor loiyaré kanuni karwai gorí zaibou, ziín Bangladecór gormentottú Mog bagiré diya fore etminan iín diyé, ar ziín tolob gora fore iín tolob goijjé. Mutamuti hóbor diniyán milaiyaré eddur uzon nái dé, híyan ekkán bodda hóbor hén hoi, saá za dé, fora za dé, fúna za dé, héndilla ekkán honó cis dahá no za. Kiyólla, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdur uttore borderor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, Mog bagi foittó din larái ókkol gorér, Mog bagiye Bangladecót aiyaré uáiniyan nizar aner, zedún masala mamala ókkol asé, iín beggúlun Mog bagiye gorér. Héndilla thaimor mazé Bormar embasiré kiyólla dhaikké ar embasir loi taallukat ki, zeçé Bormar military council hókumot nái uijjón. Yárfore arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e zalem nazi Mog bagiye ze Ruáingga ókkolore zobordosti Mog bagit golaibálla bóliyaré thílin dibálla hoiyaré ekkattá goijjé, héçe bútore Mongdur uttor dhákottú asé dé Cueza Guáingor ar Mongdur thoónor bútore 1 lombor Rekua, 2 lombor Rekua, iínottú zobordosti ziín Ruáingga ókkolore razi goijjé Mog bagit gola foribó hén hoi sainfottor loiyaré goto háilla 13 tarikor din hítararé Búsdongot lizaibóu óilla bóliyaré Mog bagiye ekkattá gorí tarár adda gáñthir mazé raikké dé asé. Ar ze manúic ókkol Cuezar Guáingottú 44 zon loiyé, híin loi foijjonto beggúlunore aijja 14 tarikor din Búsdong nizaiyaré ziyán Mog bagir thílin senthar asé, híyanor mazé nizaibóu goi ar torbiyot ókkol dibou. Ar ze Ruáingga ókkolore mojbur goríyaré nigiyé, hítararé keéngorí ekkattá goijjé, foila din mithinor mazé dhaikké manúic ókkol no za, jan basaibálla bóliyaré honó dhílla kucíc goríyaré táikkil, tar foddin arbar e nazi Mog bagiye mithinor mazé fas goijjé dé fottí gór gór zai zaiyaré manúic ókkolore ekkattá goríbolla ar fúañti fúañti sainfottor loi felaibólla zaibou dé razi óiye dé híyanor dóñk diyaré hátiyaror bol loi. Ehón e nazi Mog bagiye manúic ziínoré mojbur goríyaré Mog bagiye kontrol goijjé, hítararé garí bóri zaga zaga aná niza goijjé, zaga zaga ítararé sinai diyé, hoçé ki asé nái, endila hálot ókkol. Híyarfore ítararé théninor mazé nigiyé dé yíano Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbade arekkán beci zoruri hóbor, hóbor iín hás gorí ehón ehón solodde hálotor uore tamam Rohingyar fottí tobkar maincóttu hás gorí fora leká, leadership, activist ar media, social media estemal gorédde ítarattú tuwai tuwaiyaré soónsa. Tar bútore Bormar National TV, MRTV ttúyo ehón 12 tarík, 13 tarík ICJ mazé fúnani soillé dé íinor mazé ziín Gambiyar ukilor dhaáiye pec goijjé íinor mutallek óiya noóiya boyan ókkol gorédde asé, ziín bicí boro boro jútha ar noóiya hotá ókkol ar noforétte hotá ókkol, hás gorí Mog Bormar social account ókkolóti ar military council hókumotor social account ókkol ziín Facebook, Twitter, héndila page ókkol, héçe bútore uggúa page or nam A Light for Justice hén hoiyaré page íbar nam asé. Íbar mazé diyan tinan hóbor leikké dé gotá hailla lóti, ziín bicí hótornak hóbor ókkol leikké. ICJ r 2 dinor fúnani baade ehón Bormar zalem military council hókumote uggúa ekkattá gorédde fura Bormar koumoré. Íba slogan diyé, íbaré hoódde yían sirif Bormar hókumotor mamela noó, yían Bormar fura decóitta zeduggún asé, iín beggúnolla mamela ziyán ehón ICJ mazé kes solér. Bormar hókumote loçér thík asé, mogor híanor background, híanor nuksani, híanor faida fura decóittattu uwá foribó hén hoói. Ehón ehón solédde ICJ r kes or mazé komzuri aibólla bóliyaré kucíc ókkol lagatar gorár roiyé. Hóbor iín foríle aró kessú dehá zaibou dé clear operation íba kiyólla goijjé dé híin. Héçe bútore Rohingyar freedom fighter 2016-17 or mazé ziín zaga ókkolor mazé attack goijjé hoói agelóti Bormar hókumote hoói gorí aiyédde híinoré ek ek hotáre note goijjé, hás gorí Bangali estemal gorí goríyaré endilla noforéti hotá ar endilla jútha misá hotá ókkol hoódde lekédde asé ziín fottí uggúa Rohingya bái boin zaiyaré soónnan bicí zoruri óiye. Yárbade ekkán moutor hóbor ziyán aziya din ibá hás gorí fura Rohingya koumolla ar muhajirin Rohingya kemot asé dé 1 miliyonor uore Rohingya bái boin beggúnolla boro ekkán sótmor din. Hóbor yían óilde muhajirin Rohingya kemor mazé tákito dé uggúa Rohingyar youth nojuwan Mister Abdur Rahman bái híba goto raitor 9 baze Sitang Medical Hospitalor mazé intikal óiye, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híbar janaza aijja binna fójoror baade muhajirin Rohingya kemor mazé óiye. Ar Rohingya bái íba endilla accíl dé, íbaye sirif koumor hékmot, mastori, taalim, fonná foraiyaré goijjé dé noó, uggúa boro sóoc rakíto dé nojuwan Rohingya koumor mustakbelor bútottu. Ar sirif mastor noó, íba uggúa bicí bála, behétor coksiyot, endilla juwan sáñti báiyain hísafe accíl koumor bútore. Hár dil aziz, fottí zone ador muhábbot goittó. Ar íbar jeneri íbar mehénnot gelde hoyek bosóror bútore endilla óiye dé muhajirin Rohingya kemor mazé fottí zonor dile dile aijja dil hañder. Ar híbaye kitab leikké mustakil Rohingyar history uore. Bái íba óiye dé Mongdur doine Kullungor. Ar Allaye Mister Abdur Rahman bái íbare Jannatul Firdausul Ala mazé zaga nosib gorouk. Rohingya bái boin beggúne dua gorí, ar híbar family member beggúnore aijja faijjare íbar student ókkolore sofor gorí faribálla toufik douk. Ar bái íbaye gorí giyé dé mehénnot yían jari rakíbolla híbar cágirit ókkol, student ar kemor mazé asé dé talibe elom ókkol beggúne kucíc goró dé híbar dóilla aró házar házar lak lak bonibólla, Rohingyar namoré duniyar muntu foór goríbolla ar Arkanor azadi hásil goríbar ekkán hissá bonibólla. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum.